Ok, nos ta kontentu ku nos ta huntu i nos lo t'ei spesialmente pa nos disfrutá dos siman largu di e Palabra di Dios. Ok, ya a wòrdu menshoná kaba, mi ta sigur talves bo a haña invitashon. Nos t'ei pa nos disfrutá dos siman largu di un estudio profundo di e Palabra di Dios. Bo sa, mi sa ku semper nos ta skucha di Hesus, e e amor di Hesus, e e stima nos asina tantu, tur e kosnan masha maravioso mes di Hesus ku ta parti di e kaminda di salbashon. Pero tambe Beibel ta bisa, por ehèmpel, si bo ta kòrda un tèks den Pedro ku ta bisa, Nos tin e profesianan pa mas firme. Bo a menshoná un tiki ayera di dje, bo sa profesia ta manera un GPS. Ora bo yega na un lugá, si bo ke bai tal kaminda, bo tin mester di un GPS òf tin e ta yam'é tòmtòm. Nan e tin mas nòmber ku sa wòrdu yamá? Ei banda ei me. E mashin ku ta papia ku bo òf e ta mustra bo e señalnan pa bo sa sigur unda bo ta bai. Anto lokual ku Dios a hasi, Dios a pone den Beibel algun profesianan. Bo ta haña den Beibel tin historianan, bo ta haña den Beibel tin profesianan, bo ta haña kua situashonnan aktual, bo ta haña tur lokual ku Beibel tin pa konvensé i pa papia ku kada hende. I e dia dos simana aki nos ta ban trat'é spesialmente di profesianan. Beibel ta bisa nos tin e profesia pa mas firme, e ta dirigí nos e bòknan ku kaminda ku nos tin ku pasa pa sigur yega e direkshon final. Hesus a menshoná por ehèmpel di hopi, hopi tepnan. Hesus a bisa, No ta esun ku a bisa, Señor, Señor, lo drenta Reino di shelu. Hesus a bisa tambe, Wak, tene kidou pa nan no gaña boso, paso hopi lo bini den mi nòmber. Nos lo usa den e dianan aki totalmente e Palabra di Dios. Mi ke kòrda bo fe trempan. Ora bo tende mi mi menshoná mi opinion, i sa bo man trankil bisa, Bròder, bo a bisa ta Palabra di Dios bo ta trese. Òf ba bin aki nan bin skucha mi opinion. A keda un ketu ke mi niun hende bin skucha mi opinion. A bin skucha ki nos a bin skucha? Palabra di Dios. I danki na Hesus ke el a hasié bon kla ku asina nos kada un tin e privilegio. Sa e dushi kos ta Beibel ta menshoná ku ora nos yega shelu di tur nashon lo t'ei presente. I awe meinta mi ta mira di tur nashon, tin bèrdat, tin yu Kòrsou, tin boneriano, mi ta mira tin portugues, mi ta mira tin hulandes, paso Dios a prepará e kaminda di salbashon pa tur, no importá ken bo ta. Beibel ta bisa ora nos yega shelu, Juan a bisa, Mi a mira un grupo asina grandi manera santu di laman di tur nashon, tur lenga i pueblo. Tin esun koló blanku, pretu i tur, pero e dianan aki nos ta ban disfrutá di e dushi Hesus i su palabranan. Sin tuma mas tempu, nos ta drenta mesora den e promé tema awe-meinta. E tema djawe-meinta ta ban papia ku nos mas bien di, e ta un manera un resúmen di lokual ku nos lo bai pasa den dje e dianan aki te na e te na e di dos siman, ta lokual ku Dios a pone den Beibel algun tepnan ku ta resúmennan di fo'i e tempu aya pa yega te na e fin di tempu. I nos ta ban studia un dje resúmennan ku Dios a pone den Beibel. Ban kuminsá na Éksodo kapítulo dieshete. E ta un historia bastante kruel. Un historia di odio i sanger ku kosnan asina aki ku e pueblo mester a pasa den dje pa yega na e fin di tempu. Esaki nos ta ban studia hoy mainta. Un historia kruel di odio i sanger ku a kuminsá den mente di un kerubin. Dunde e historia ke kuminsá? Den mente di un kerubin. Anto e historia ke nos ta parti awe mainta den tres parti. E promé parti nos ta papia di Amalek, e di dos parti nos ta papia di Ester, e di tres parti nos ta papia di e buki di Revelashon, ku ta e buki di tempu di fin, ku nos awe ta bai enserá den dje. Éksodo kapítulo dieshete, ban den dje. Éksodo kapítulo dieshete, nos ta ban lesa versíkulo ocho te versíkulo dieseis. Éksodo dieshete, nos ta lesa versíkulo ocho te versíkulo dieseis. Beibel Santu, página 67. E ora ei Amalek a bin bringa kontra Israel na Refidim, i Moises a bisa Josué, Skohe hòmbernan pa nos i sali bai bringa kontra Amalek. Mañan lo mi bai para riba kabes di e seru ku e bara di Dios den mi man. Asina Josué a hasi manera Moises a bis'é i a bringa kontra Amalek. I Moises, Aaron i Hur a subi bai na kabes di e seru. Si te versíkulo 16. Asina a sosodé ku ora Moises tabata tene su man na laira, Israel tabata prevalesé. Ma ora ku e tabata laga su man baha, Amalek tabata prevalesé. Ma Moises su mannan tabata bira pisá. E ora ei nan a kohe un piedra pone bou di dje, i el a kai sinta riba esei. I Aaron ku Hur tabata sostené su mannan, esun na un banda i e otro na e otro banda. Asina su mannan a keda firme te ora solo a baha. Asina Josué a derotá Amalek i su pueblo ku filo di spada. E ora ei señor a bisa Moises, Skirbi esaki den un buki komo un konmemorashon i perkurá pa Josué tende ku ami lo kita e rekuerdo di Amalek kompletamente for di bou di shelu. I Moises a traha un altar i a yam'é, Señor ta mi bandera. I el a bisa, Señor a hura, Señor lo tin guera kontra Amalek di generashon pa generashon. Ok, danki hermanita. Kiko e historia aki ta konta nos? E ta konta nos kaminda e pueblo di Amalek a bin pa bringa kontra ken? Kontra e pueblo di Dios. Kaminda Moises tabata einan. Keme Amalek a bin pa bringa kontra e pueblo di Dios. Anto Beibel ta bisa nos, ora e pueblo tabata, wak, tin, tin algun tip importante den historia. Ora e pueblo di Dios tabata ganando ta ora ku kiko tabata sosodiendo? Moises su man tabata den laira. Pero ora Moises su man baki ta ta pasa, e pueblo tabata pèrdè. Bo tabata sabi ku ami i abo awe, miéntras nos no ta den komunikashon ku shelu mas ta pèrdè bo ta pèrdè? Bo tabata sa ku miéntras bo ta den komunikashon ku Dios, miéntras bo ta den orashon, bo ta den kanto, bo ta den alabansa, bo ta bezig ku Dios, diabel tin ku bai skòp bleki. E por gana bo. Dikon? Bo ta bezig ku e Rei di Reinan. Bo ta bezig ku Dios. Ke men di e pueblo. Kòrda bon, e historianan ke a wòrdu skibí pa nos te den tempu awe haña eksperensia di e ganashi di e pueblo di Dios. Ke men di ora e pueblo di Dios tabata pèrdè, ta paso e pueblo no tabata ku mannan haltu na Dios. Awe ami i abo famia. Miéntras bo komunikashon ku shelu baha, bo ta den derota. Pero miéntras bo ta pendiente ku shelu, sabi ku ta viktoria bo tin paso Dios a menshon'é. Awor paga tinu bon, wak den versíkulo dieskuater. Dieskuater ta bisa, Dios a bisa. Skibi e kos aki komo un kiko? Komo un konmemorashon. Pregunta, Pakiko ta skibi un buki di memoria? Pa bo keda kòrda. Anto Dios a bisa, Den e buki memoria bo tin ku skibi ku lo mi limpia por kompletu e historia di Amalek for riba tera. Dikon? El a lanta su man kontra e trono di Dios. Anto Jehová tin guera kuné pa Generacion pa generacion. Pregunta, Generacion pa generacion a pasa caba? No, ainda nos ta den generacion. Ke men locual cu Dios a menciona paga tin un bon famia. Dios di su pueblo lo pasa den guera cu Amalek di generacion pa generacion. Es decir, pa ami abo gana Amalek awe, nos mester ta comunicacion cu cielo. Pasobra e ta bezig, ora Amalek a lanta contra e pueblo di Dios, el a lanta su man contra e trono di Dios. Bo sa manera e Bijbel ta bisa, Esun cu mishi cu mi yunan a hinca man den mi preti wowo di Dios. Ta pone bon cla den Bijbel. Ke men locual cu Dios a bisa, e guera aki ta di generacion pa generacion. Awor paga tino bon. Ora Dios menshoná ku ta di generashon pa generashon, lo ta un guera largu, no un guera kòrtiku. Pasobra ta generashon pa generashon. Awor pregunta, Ken bo konosé riba tera, Amalek? Ken bo konosé ku ta biba di generashon pa generashon? Niun hende. Es desir, Amalek ta representante di ken? Diabel! Ta diabel i su representantenan ta bringa ku Dios di generashon pa generashon. E hende ta biba muri, tòg? Pa kono no ta yega ni shen aña na drechi. Pero ora Beibel menshoná e guera di generashon pa generashon, e Amalek, e Amalek aki tabata representante di Diabel. E dios di, e representante di Diabel ta keda di generashon pa generashon e ta kontra Dios. Anto Dios a busa skibi, bisa skibi un buki di memoria. Pakiko e buki di memoria? Pa te awe den e generashon nos keda kòrda, hey, e pleitu ku mi tin ami ku e ruman aki no ta por nada, tin un kompa meimei, ke ta? Amalek. E pleitu ku guera, e vikto, e pruebanan, e tentashon, e kosnan ku ta bin riba e pueblo di Dios, sabi ku Dios a menshoná e guera di generashon pa generashon, pasobra Amalek t'ei ketu bai. Te awe, ora bo ta pleita ku mi, un di nos dos ta representante di Amalek. Si dos ruman den Cristo un por pleita ku otro. Si bo pleita ku mi kuantu ratu? Si mi revisá mi bida, ta mi ta bezig ku Amalek òf ku Dios? Si mi por ta ku di shé, anto mi ta ku Dios. No, wanta, anto mi ta bezig ku Amalek. Ke men di e ta guera di generashon pa generashon. Anto Dios a bisa, Skibi esaki den un buki di memoria pa keda. Anto Dios a bisa último, Dios di ku nan, No lubidá! Esei ta pa nos keda kòrda ke t'ei konstantemente e t'ei ketu bai dilanti. Un otro tèkst ta bisa nos den Isaías, Isaías 59, 19. Ban wak. Isaías 59, 19. Ki Beibel ta bisa nos? Isaías 59, versíkulo 19. Página 717. 717. Ki Beibel ta bisa nos? Isaías 59, 19, no? P'esei, nan lo teme e nòmber di Señor for di pabou i su gloria for di kaminda solo ta sali. Ora ku e enemigu bin manera un diluvio, e spiritu di Señor lo lanta un emblema kontra dje. Tende ki Beibel ta menshoná. Ken tin un hende ku Beibel na spañó akinan? Ok, Beibel na spañó. Kiko e tèkst ta menshoná? Paga tino, mi ta gusta tin bia spañó tin, bo sa bo ta buska den nan, bo ta haña esun mas original. Kiko e ta bisa nos? E spiritu di Jehová ta lanta kiko? Bandera kontra enemigu. Ke men Dios a menshoná, ora e enemigu bin komo avalancha riba nos, e Spirit di Dios ta lanta bandera kontra dje. Awor, tene en kuenta, bo sa ku tin bia ku nos kier sa ku nos por bringa ku diabel? Bo ta pèrdè mal pèrdí, pasobra Beibel di ta e Spiritu di Dios ta lanta bandera kontra e diabel. Awor, e ta importante, den e buki di Romano Beibel ta bisa, a lo ménos si e Spiritu di Dios ta biba den bo. Ke men ta nesesario pa mi tin e Spiritu di Dios? Si no mi ta pèrdè. Esun ku ta lanta bandera kontra diabel ta Spiritu di Dios pa mi. E ta importante pa nos tin e Spiritu di Dios huntu ku nos pasobra e ta esun ku ta lanta bandera kontra Dios. Den e buki di profeta, Patriarka i Profeta, Ellen G. White a skibi esnan, el a bisa, Amalek a hura pa su diosnan, Lo mi destruí por kompletu e generashon di Dios. Wow! Ke men, Amalek a hura pa su diosnan, e ta destruí por kompletu e pueblo di Dios. Kòsa kòrda bon, ta guera entre Dios i Amalek. E plan di dje, ke men representante di diabel, e plan di dje, mi mester destruí e pueblo di Dios. Famia, bo ta parti di pueblo di Dios? Sabi anto ku ka e wak e proyekto, e proyekto di Amalek ta kaba ku e pueblo di Dios. Ke men famia, nos tin un guera kontra un persona ku ta representante di Dios, di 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 diabel. Konstantemente kontra nos. Ban tiki mas dilanti. Ban wak kon mas e e e kosnan sigui. Ban den e buki di Deuteronomio 25. Deuteronomio 25. Nos ta di ku ku tekstnan di Beibel so ta lokual ku Dios a pone ku e ta siguimentu di kuminsamentu te na fin. Deuteronomio 25, nos ta lesa 17 te 19. Ki Beibel ta bisa nos? Página 188. Han. Kòrda kiko Amalek a hasi ku bo na kaminda, tempu ku bo a sali for di Egipto, kon el a topa bo na kaminda i a ataká tur e débilnan ku a keda bo tras, ora bo tabata morchá i morto kansá i e no tabatin temor di Dios. Wak ki Dios a bisa ei. P'esei lo sosodé ku ora Señor bo Dios duna bo sosiegu for di tur bo enemigunan rònt di bo, Na e tera ku señor bo Dios ta duna bo komo herensha pa poderá di dje, bo mester kita e rekuerdo di Amalek for di bou di shelu. No lubidá No lubidá. esaki. Wak ki ta pasa ei. Ke bendi, nos ta mirando kon e kos a sigui. Beibel a menshoná na Moises bisando, Kòrda kiko Amalek a hasi ku bo na kaminda ora boso a sali. Bo ta kòrda e pueblo di Dios E tabata komo katibu na Egipto. Ora e pueblo di Dios a sali djei nan pa bai na e tera primintí, bo ta kòrda kon yama e tera primintí? E tera di Kanaan. Ora nan ta bayendo pa e tera primintí, nan a pasa kuarenta aña den desierto pa bai. Anto Dios ta bisando, Dios di, Kòrda kiko Amalek a hasi ku bo ora bo tabata riba kaminda, kon el a ataká e debilnan. Haha, bo ta sa ku diabel ta wak bo ora bo ta debil pa e ataká bo? Ora bo no ta rezando, ora bo no ta pendiente ku Señor, ate aki. E tin un par di dia sin mishi ku, ni e mishi ku Bijbel, mi la saka e Bijbel tur na stof. Anto ta bin ku e pruebanan pa bo. Ora bo no tin, e bo sa, bo e purá, bo sa, sa ki diabel ta hasi semper? Pone pa bo ta purá pa bai trabou, bo a lanta lat ku konan aki, bo no tin tempu pa resa, anto ei diabel ta prepará e konan pa bo riba riba kaminda. Esun a pasa bo dilanti, bo a manda e palabra, si pasobra el a pasa mi dilanti, bo a manda un koi. El a kuminsá pone pruebanan pa bo pasa den pa bo tin ku faya kuné kos. Keme esei ta e plan. Anto Dios a bis'é, O te kòrda kiko Amalek a hasi ku bo na kaminda, kon el a ataká e débilnan i no tene kompashon ku nan. Anto wak ki Dios ta bisa bo. Dios di ku su pueblo, Ora boso yega na Kanaan, den e tera primintí, ku boso sosegá un ratu, ki Dios di? Bo tin di lanta bèk pa bai kaba ku Amalek. Wow! Anto Dios di ku no lubida. Ke men ta un guera tenso e ta. Kòrda bon Dios a bisa e ta un guera di generashon pa generashon. Ke men na kaminda Dios a bisa nan bon kla. I ora boso drenta den e tera primintí, no lubida. Bo por sosegá un ratu, sí. Ke men no kuenti drumi ronka. Bo ta sosegá paso kompa Amalek t'ei. Pasobra kòrda ku Amalek a hura, Mi tin ku kaba ku e pueblo di Dios. Ke men Dios a bisa su pueblo, Prepará, ora bo drumi sosegá, pero nos tin ku buska un modo di bai kaba ku kaba ku Amalek. Pasobra miéntras nos ta riba tera, bida dje kristiannan no ta sigur. Kua mandato Dios a duna yori? Ban wak kua mandato. Ban den Promé Samuel. Promé Samuel, nos ta bai Wak e órden ku Señor a duna. Promé Samuel diesinku. Promé Samuel diesinku, nos ta lesa versíkulo unu te versíkulo tres. Ban wak e órden ku Señor a duna pa kontra Amalek ku ta representá di diabel. Promé Página do, Samuel. página 266. Página 266 den Beibel Santu. Promé Samuel diesinku, versíkulo unu te versíkulo tres, ki Beibel ta bisa nos? Samuel a bisa Saul, Señor a manda mi pa ungí bo komo rei riba su pueblo, riba Israel. P'esei awor, skucha e palabranan di Señor. Asina e Señor di ehérsitonan ta bisa, Lo mi kastigá Amalek pa loke el a hasi ku Israel, kon el a pone su mes den su kaminda ora ku Israel tabata sali for di Egipto. Awor bai i mata Amalek, i destruí tur loke e tin kompletamente i no spar e, ma mata tantu hòmber komo muhé, mucha i beibi, buey i karné, kamel i buriku. Wow! Wak un mandato ku Dios a duna ei! Ki Dios, ki mandato Dios di? Dios di, Bai kaba ku Amalek, su generashon total, hòmber, muhé, beibi, bestia, kaba ku tur! Bo sa ku e tèks aki hopi asta kristian tin problema kuné? Imposibel! Un Dios ku bo ta bisa ta un Dios di amor por duna un órden asina? No, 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 Dios no ta un Dios di amor. Un Dios ku nos ta bisa un Dios, Dios e Dios stima nos, e Dios di amor, e Dios ku ta salba, a duna un mandato asina ei, bai i kaba ku tur, baby ku tur. Pa nos komprondé tèks aki, nos tin ku ban un tiki den historia. Ban un tiki den historia pa bo por kapt'é. Ban promé den Génesis, ban pa nos kapt'é, ban sigui bai patras bin bèk. Génesis kapítulo. Génesis. Génesis kapítulo 3, nos ta lesa versíkulo 17. Pa nos por kapta e tekst aki i komprondé dikon Dios a duna un mandato asina fuerte. Génesis 3, versíkulo 17. Te dilanti, promé página aya, promé di dos página. Página 3. Página 3. Ban wak ki Beibel ta bisa nos pa nos kapta e tekst ei, un tekst asina hororoso ku Dios a duna. E ora ei el a bisa Adam, Pasobra bo a skucha na bos di bo esposa i a kome for di e palu di kual mi a ordená bo, bisando, Lo bo no kome di dje, maldishoná e tera ta pa bo motibu, ku trabou duru lo bo kome di dje tur e dianan di bo bida. Ok, kapta bon ke sosodé. Ora Adam i Eva a peka, ora bon, Dios a krea Adam i Eva. Ban pone aki un ehèmpel. Aki banda, Dios, kuminsamentu di mundu, Dios a krea Adam i Eva i tur kosnan aki pa yena mundu bai. Beibel ta bisa Adam i Eva a peka. Ora nan a peka, Dios di kuné, Pa motibu ku bo a skucha bos di bo muher, maldito e tera ta pa bo kousa. Paga tino bon. Dios di maldishoná e tera ta pa bo motibu. Esei ta nifiká tur kos a wòrdu maldishoná pa via di piká. Bo sa tene kuenta bon. Promé ku piká un ta tin kuenta di trata e ora ku sodoi bo. Bo sa e tekst ei ta un tekst ku ta ku mi ku e rel tin bia no. E tekst ku ta bisa ku sodoi bo frenta lo bo trata e dia bo muri. Mi di bo bo bini na tera bèk. E men wak awor tin djasabra, djadumingu, mañan, otro mañan trabou ta kuminsá atrobe. Ke tu bai te dia bo muri. Anto ki Dios a bisa? Maldishoná e tera ta pa bo motibu. Bo tabata sa ku asta hende a wòrdu maldishoná? Tur kos a wòrdu maldishoná. Na mi da un ehèmpel. Ban pone por ehèmpel, mi tin un yu ku a nase hèndikèp. E yu un por kana bon, e ta hèndikèp. Awor kòrda bon, Dios a krea hende na su imágen i semehansa. Pregunta, E yu mankaron einan, semehansa di Dios e ta? Dios no a traha hende, Dios a traha hende, Bijbel ta bisa, ora Dios a crea hende, Dios a crea hende perfecto. Pa via di pica, maldicion a dresa, tur cosnan sobra a keda bini. Awor paga tino. Dios a priminti Adam y Eva. Dios di cu nan, Mi ta bay saca un Salbador pa salba boso. Pregunta, Dios por saka un baby santu salbador pa salba mundu meimei dje e pueblashon maldishoná? No. Ki Dios a hasi? Paga tino bon. Dios a wak meimei di esnan maldishoná, Dios di, Oke, ate aki. Abraham. Dios a kohe Abraham, Dios di kuné, Bai na e tera ku ami lo mustra bo. Ban lese Génesis 12. Ño Beibel splika nos ta mihó. Pa ki no bon ke a sosodé? Dios a saka Abraham, Génesis 12, unu te tres. Ban wak ki Beibel ta bisa nos. Página nuebe. Aha, página nuebe. Awor Señor a bisa Abram, Sali for di bo tera i for di bo famianan i for di kas di bo tata, bai na e tera ku lo mi mustra bo. I lo mi hasi bo un nashon grandi, i lo mi bendishoná bo i hasi bo nòmber grandi, I lo bo ta un bendishon, i lo mi bendishoná esnan ku bendishoná bo, i esun ku maldishoná bo, lo mi maldishoná, i den bo tur e famianan di mundu lo ta bendishoná. Ahan, kapta e punto. Akinan ora Dios a, despues ku Adam i Eva peka, tur kos a wòrdu maldishoná. Dios a saka Abraham fo'i djaki, bis'é, Bai na un tera ku lo mi mustra bo. Abraham a bai te aya banda ya. Anto Dios di kuné, Fo'i bo lo mi saka un generashon kon maldishoná tambe bendishoná. Es desir, aki a keda un pueblo maldishoná, aki a kuminsá ku un pueblo bendishoná fo'i Abraham. Ora Abraham a haña e promé yu ku tabata, Dios a, Dios a primintí, ota kòrda Dios a primintí Abraham un yu? Pasobra nan tabata por a haña yu. Fo'i dia Abraham ta tin 75 añ, Dios a primintié, Fo'i bo lo mi saka e generashon. Abraham a kuminsá warda, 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 pero miéntras Dios tabata preparando Abraham, Dios a dura 25 aña pa e yu, promé yu a nase. Ku tabata kon yama e promé yu? Isaac. Ora Abraham ta apenas shen añ, 99, shen añ, Isaac a nase. Einan e generashon bendishoná mester kuminsá. Ke men Dios mester a prepará Abraham 25 aña largu promé ku e yu por a nase pa einan e generashon bendishoná por a kuminsá. Awor paga tinu bon. A keda awor dos pueblo. E pueblo maldishoná i e pueblo bendishoná. Si bo paga tinu Beibel semper a keda menshoná, Ami ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Nunka mas Dios a menshoná, Mi ta Dios di Adam ku su generashon. Mi sa ku bo mi sa ku bo ta kapta e kos. Nunka minda den Beibel bo ta haña ku Dios, sino semper Dios a keda menshoná, Ami ta Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Ta e pueblo aki. Mi sa ku bo ta kapta e kos. Si bo lesa mes Mateo unu, si bo wak di unda e generashon di Hesus a sali, e ta bisa bo promé tabata Abraham, despues el haña yu ku tabata Isaac, despues el a bini ya. Ke men di e ta e ta konta e generashon di Hesus ku ta e pueblo bendishoná. Awor paga tinu. A keda dos pueblo riba tera. Deuteronomio shete. Ban wak kon Dios a yama e pueblo bendishoná. Deuteronomio shete, bèrsikulo seis. Wak kon Dios a yama e pueblo bendishoná. Página un 72. Pasobra bo ta un pueblo santu pa Señor bo Dios, Señor bo Dios a skohe bo for di tur e pueblonan ku tin riba superfisie di tera pa ta un pueblo speshal pa su mes. Aha! Ki Beibel ta bisa? Pasobra Dios di, Pasobra bo ta un pueblo santu pa Jehová bo Dios. Jehová bo Dios a skohe bo pa, Dios bon, Dios di, Mi a skohe bo pa bo ta un pueblo espesial fo'i meimei tur e sobrá pueblonan ku tin riba superfisie di tera. Mi sa ku bo a kapta e kos. Dios tin un pueblo ku Dios di, Ami a skohe boso pa boso ta un pueblo spesial. Awor paga tinu bon, pa bo kapta ku e mens, e, e, e órden ku Dios a duda ta un órden di amor, hustisia i sabiduria di Dios, e órden ku ta pasa fevelu. Dikon? Tene kuenta un kos, Amalek a hura, Mi mester kaba ku e pueblo aya. Bo a kapta e kos? Fo'i kuminsamentu ku ken Amalek a bai bringa? Ku e pueblo aya ku ta e pueblo di Dios. Amalek a hura, Mi mester kab'é. Bo sa dikon Amalek a ta tin raba riba e pueblo ei semper? Pasobra ta djeinan e Salbador di mundu ta bai nase. Hesus tin di nase djaya. Mi sa ku bo a kapta e kos. Si bo lesa por ehèmpel Juan Kuater bintidos, wak e, Juan kuater bintidos, pa pa djis yuda kapta, no ta mira algun hende ainda ta wak un tiki straño, pero pa sentí ki mas kla. E pueblo aki ta e pueblo di hudiunan ta? Wak ki Dios ta menshoná na Juan kuater bintidos, wak ki Hesus ta menshoná. Página 1025. 1025. Juan kuater bintidos. Boso ta adorá loke boso no konosé, nos ta adorá loke nos konosé, pasobra salbashon ta bin for di e hudiunan. Ah. Ki Hesus a menshoná? Salbashon ta bin di unda? Di Kòrsou? Dios, Hesus di, Pasó sa, e tabata e muher Samaria, esnan di Samaria ku tabata adorá, nan ta tin mas o ménos doshen piku ta adorá riba e seru aya. Anto e muher bin diskutí ku Hesus, bisa, Nos tatanan a bisa, ta aki nos tin ku adorá. E di kuné, Muher, bo no sa ki bo ta papia. Boso ta adorá loke boso no sa, pasó salbashon ta sali fo'i dje hudiunan. Mi sa ku bo a kapta e kos. Awor paga tino. Nos tin dos pueblo. Nos tin e pueblo maldishoná, nos tin e pueblo bendishoná. Pregunta, nos aki na Kòrsou, di unda ami i abo a nase? Djaya o djaki? Bo a kapta e kos? Nos a di unda? Djaya òf wanta un ratu. Despensa, tin hudiu aki den? Oke, nos tin hudiu akinan. Ke men su generashon ta djaya. Anto Hesus a bisa, Salbashon ta bin di hudiunan djaki. Awor paga tinu, nos tur ta pagano. Nos tur a lanta djaki banda. Anto Pablo a menshona un kos hopi importante. Pablo a menshona, Pablo a bisa, Lokual ku Dios a hasi tabata, fo'i dje pueblo hudiu tatin algun ku tabata shimaron. Anto Pablo di Dios mester a kap sierto rama shimaron, anto el a kap'e a keda e buraku. Anto Pablo di, Awor e oportunidat a sali. Pa nos ku ta pagano wòrdu geënter n'e palu di salbashon. Mi sa ku bo a kapta e kos. Nos awe tin e oportunidat. Anto Hesus di tapa e buraku aki. Wòrdu geënter aki, famia. Anto ora Nikodemo a bin serka Hesus, bisa Hesus, Ki mi tin ku hasi pa mi ta salba? Ta kòrda ku Hesus di Nikodemo, Si bo no nase di nobo, bo no por wòrdu, bo no por drenta shelu. Famia ta p'e motibu ei mayoria di nos mester a nase di nobo aki. Si no pèrdí ami i abo ta. Kiko Hesus a bisa? Esun ku no nase di nobo no por drenta Reino di shelu. Ke men amigunan, si un dje dia na aki òf kalke persona bisa bo, Mi ruman, bo tin di nase di nobo, si no bo ta pèrdí. Esei ta lokual ku Hesus a bisa. Dikon? Pasobra tene kuenta ku nos a nase djakinan. Nos no a nase hudiu, nos a nase generashon pagano. Anto akinan ta tin hopi pueblo, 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 nos a nase meimei di un di e pueblonan. Pa ta salbá, Hesus di e ta nesesario nase di nobo, si no mi ta keda pafó. Pasobra cielo a wòrdu prepará pa esnan ku ta di Hesus. Por ehèmpel, si bo lesa, si bo lesa, pa bo tin un idea, pasobra, pasobra bo bisa si, pero ta Dios ta kuida mi. Por ehèmpel, mi ta dje pueblo i mi no a boutisá, pero ata Dios ta kuida mi? Si, trankilo. Si bo kohe Juan kapítulo unu, ban wak un ratu. Juan unu. Nos ta tene teme, pero mi tin ku djis, Dios ainda tin dos, tres kara ta wak mustrando mi ki djis hasi bo un tiki mas fuerte den e konfiansa di. Juan unu, versíkulo diesdos. Ki Beibel ta bisa nos? Juan unu, versíkulo diesdos. Página unu sero dos dos. Página unu sero dos dos. Kiko Beibel ta bisa nos? Ma tur esnan ku a risibié, na nan el a duna e derecho pa bira yunan di Dios, esnan ku ta kere den su nòmber, esnan ku ta kere den su nòmber. Paga tinu bon ke tekst ta bisa, Ma na esnan ku a risibié, risibí ken? Kristu Hesus, el a duna e derecho pa bira kiko? Yunan di Dios. Awor paga tinu. Si Beibel ta bisa, Ora bo asepta Hesus den bo bida, bo ta haña e derecho pa bira yui Dios, ta yui ken bo tabata ku bo tin ku bira yui Dios anto? Mi sa ku bo a kapta e kos. Bo mes pa drenta shelu, ami i abo mester nase di nobo pa ta den e pueblo di Dios i bai shelu. So si no, si mi no na Bijbel ta bisa, esnan ku a risibié so e ta haña derecho. Derecho ta manda un paspoort of algu ku, no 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 no, yu kòrsou mi ta ken a bisa bo, bai wak mi paspoort bo, mi tin derecho djaki pasobra yu kòrsou mi ta. Esnan ku nase di nobo, nan tin derecho di Reino di Shelu. Dikon? Pasobra den shelu nan nòmber ta skibí. E diferencia. Ok, esakinan nos ta bezig en anyhow, pa djis pa nos a capta numa. Nos nos tin cu ban den e di dos parti. Awor paga tino bon. Mien, awor e guera, corda bon, nos, nos, nos a splica simplemente e tekst cu ta dificil. Pa bo comprende cu p'e motibo ey Dios mester a busca un manera pa caba cu Amalek, si no nan ta caba cu e pueblo di Dios. Awor paga tino. Mientras a sobra un persona di e di Amalek, pasobra tabatin hopi pueblonan despues. Anto tabatin esnan ku tabata prepará pa terminá ku e pueblo. Dios a bisa, Mientras ta eksistí un generashon di Amalek, e pueblo di Dios no ta sigur riba tera. Pasobra semper ta keda pa ataká i mata e pueblo di Dios. Anto pa e motibu Dios mester hasi. Awor, nos ta ban un ratu. Mi ke bo kapta e parti bon. Amalek no mester a sobra nada. Awor wak. Rei Saul, el a obedesé Dios ora Dios a mand'é pa bai pa kaba ku e pueblo? E no hasié. Bo sa ku Amalek, Rei Saul no ta wòrdu salbá? Na mi naba djis un ehèmpel. David, historia di David. David tabata un hòmber ku a kometé un fichoria masha grandi mes den bida. Nos konosé. Bai biba ku esun, kasa ku esun, manda mata un fichoria den su bida. Pregunta, Dios a pordoná David? Sí. Dios a pordoná Rei Saul? No. Es desir, lokual ku di piká ku David a kometé, Dios ta pordon'é. Si bo humiyá bo mes serka Dios, Dios ta pordoná bo. Pero lokual ku Rei Saul a hasi, el a pone su mes na banda di Amalek. Si bo pone bo mes na banda di Amalek, bo ta den problema. P'esei e punto ta hopi importante. Pa komprondé pa mi no ta di banda di Amalek. Ban awor na e di dos historia. Si tempu ta bai laga nos. Ban na e dos, e dos parti tabata ken trobe? Ester. Ban na e buki di Ester. Nos kono, ken no konosé historia di Ester? Ya mi ta pasa rápido dje bai. Ken no konosé historia di Ester? Ok, ka tur hende konosé historia. Bon, amen. Ban pasa un ratu, mi ta djis menshoná un tiki anto solamente dje historia di Ester ku ta di segundo parti pa nos por kapta algu. Ban. Den e historia di Ester, Bijbel ta konta nos ku tabatin un rei, e rei aki, bo ta kòrda kon yama e rei? Rei Asuero. Un silensio ke meni nan kon segundo. Ok, rei Asuero tabata den e tempu di Ester. Anto e rei aki tabatin un kompañero, un un bon amigu, un konsehero. Anto e e kompañero aki yama Aman. E Aman aki tabata krese semper den meimei di e e palasio di rei su kosnan. E tabata hopi pegá na e e e rei, bou dje rei. A sosodé un dia ke miéntras e hòmber Aman tabata krese krese den e reinado aki, e hòmber a krese asina tantu ku kada bia ora e sali for dje paraiso, e paleis, bin pafó, tur hende mester bùig p'e. Kono esa historia? Tur hende mester bùig pasó Aman ta bin pafó. Ora Aman ta bin pafó, tur hende bùig asina aki. Eifó dje palasio tabatin un hòmber ku yama kon? Mardukeo. E hòmber ki tabata di parti di e pueblo di Dios. Ora hòmber ta eifó nan, semper ora Aman sali bin pafó, tur hende mester bùig. Anto Mardukeo si ta huña ta kòrta, ta sinta kòrta su huña masha trankil, E no ta ni rel mes ora bo bin pafó. Anto semper Haman tabatin problema, tabatin rabia, pasobra e ke pa tur hende buig su dilanti. Pero e hòmber Mardukeo, dor ku e tabata parti di pueblo di Dios, e no tin di haber ku nada otro lei ku nan bin kuné. Ora nan bin bisa, Mester kome tal kos, e ta bisa, No, mi ta kome lokual ku Beibel ta bisa. Ora nan bisa, Mester adorá tal dia, ta bisa, No, despensa, mi ta adorá e dia ku mi Dios ta bisa. Kualke kos ku bin, Mardukeo tabata fiel n'e prinsipionan di Dios. Anto e hòmber tabatin rabia kada bia ku e sali, Mardukeo mester buig. Anto na su kas sinta un dia papiando ku e amigunan, e amigunan di, Bo sa kiko? Traha un pal i horka te den laira ya. Anto si bo ta bin pafó, ku e hòmber no buig, e hòmber aki mester ku e horke te den laira ya. Pa tur hende tene kuenta i tur hende tene miedu, mester obedesé Aman su òrdennan. Bon plan. Miéntras dianan ta bai, el a kuminsá prepará traha e palu di horka pa mata e hòmber ku yama Mardukeo. Pero ke a pasa? Den un dje dianan ei, Aman a tende ku Mardukeo ta hudiu. Ora el a tende ku Mardukeo ta parti di pueblo di Dios, e di, Hey, wanta, wanta, wanta! Anto mi no ta e kaba ku Mardukeo, sino, sino mi ta e kaba ku su generashon total! Dikon el a pensa asina? Bo tabata sa ku Aman, Aman ta un generashon bis-bisnietu di Amalek. Ke men? E kos a bini na su memoria, Ata e pueblo ta mi chèns, awor mi tin kaba ku e pueblo. Wow! Ora el sinta plania su kosnan pa bai kaba ku e pueblo, kuminsá manda karta na provinsianan ku kiko ku mester kaba ku e pueblo di Dios, loga e no tabata sa ku Dios tambe kuminsá traha. Haman no tabata sa ku tin un buki mil aña di memoria skibí te allá atras ayá ku ta bisa e guera ta di Jehová. Bo mishi ku mi yunan ta hinka brinka man den Dios su wowo. E N tabata sa. E N tabata sa ku tin un buki skibí ku ta bisa, Ora e enemigu di Dios bini komo avalancha kontra e pueblo di Dios, e Spiritu di Dios ta lanta bandera kontra dje. E N tabata sa ku e ta bai pleitando e nan kontra Dios, anto e N tabata sa ku binti aña pasá Dios a laga un mucha Masha bunita mes a nase dor di e preparativo di Dios pone ku e mucha muhé, kon yama e mucha muhé? Ester. Ku Dios ta bay usa e pa libra e pueblo di Dios. Mientras el a prepara tur kosnan pa kaba ku e pueblo di Dios, manda karta pone hasta fecha, Mi ta bay kaba ku e pueblo di Dios, haha, Dios tambe kuminsa traha aki banda. Dios a kuminsa hasi kos. E promé anochi Dios a kuminsa traha. E promé anochi Dios a laga ku e rei no por a drumi. E rei un por a kòrda bon. Paga tinu bon. Mardukeo, Aman, e ta bai kaba ku Mardukeo pasobra ta di pueblonan, e tin rabia riba nan. Esa bunita. Ora Dios a pone ku e rei no por a drumi anochi, Dios a pone ku e rei a laga sirbidónan buska un buki, buki di memoria ku kos ta idenan, i rei a kuminsá resa e ora anochi. Anto rei a resa un kaso kaminda un dia un hende a forma un komplòt pa kaba ku e rei. Logá e hòmber ku ta di pueblo di Dios ku ta sintá ei afó, e a tende dje komplòt, el a manda bisa e rei, Rei, tin un komplòt prepará, puncho, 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 oké. Anto e rei a bira puntra, e rei di, Ma e hòmber ku a skapa rei bia pasá, a rekompens'é? Nan di, Nò, nan rekompensá. Rei di, Dikon? Ken e hòmber ei ta? Nan di ku rei te hòmber sintá eifonan ku yama Mardukeo. Ansi, nèt nan ta mustrando, nèt e ora ei ta drentando Aman paden. Rei di ku Aman, Bin un ratu. Ki mi por hasi ku un hende ku a salba rei su bida un bia, hasi un kos masha grandi pa rei, anto e wòrdu rekompensá? Mesora el a pensa bisa, Ah, ta mi kasi sigur. Rei, lokual bo tin ku hasi ta, bo tin ku prepará e bistí di mas bunita ku bo tin, bistí real, mas real ku bo tin, mas bunita. Bo tin ku prepará e kabai di mas bunita ku tin, Pone un bei sinta riba e kabai ku bo bistí, anto pone un sirbidó tene e kabai, anto kana rònt den kaya, bisa e hòmber aki ta digno pa rei rekompensá. Rei di kuné, Bon idea, bo sa ke ta pasa? Abo manda bisti hòmber, drecha mi kabai, anto pone hòmber kana rònt, abo kana ku e kabai, bisa tur hende, Esaki ta Dios a kuminsá traha, N tabata sa. Wèl, Beibel ta bisa, E e. Ora Dios a kuminsá traha. Ya bo mes por imaginá ku un monton di kasi doló di barika el a haña dia ei ku embora sa nien kos traño. Anyhow, Dios a sigui traha. Miéntras e reina Èster, mi por drenta den muchu historia pero mi tuma tur e tempu, e reina Èster, e ora ei Dios ta bai us'é awor pa salba e pueblo. E reina Ester a pidi nan hasi orason yuna, anto reina Ester a bin paden pa papia ku rei. Rei di kuné, Bon, oke, kiko bo ke? E di ku rei, Rei, mi ke un dia pa un sena abo ku bo kompañero Aman. Rei di, Oke, bon, pa nos bin sinta kome, klaru, oke. Wèl, Aman a bira masha masha kontentu, paso dikon? Reina manda invitá nan pa kome, prepará tur kosnan drechi esaki. Aneo, promé di anochi, rei i Aman a bin kome. Sinta ta come esne aki, rey di, ok, conta mi kita bo problema. Rey, e di cu rey, e reina di cu rey, rey, e, un ultimo fabor, nos por bin mañan tambe pa bo, pa boso por come, bo stan dos mes. Rey di, ok, bon. E dia siguiente a yega, nan ta sinta ta come, rey di, ok, conta mi awor, rey, reina, kita e problema. E di cu rey, scucha mi, rey, un hende den e reino aki a saka un dekreto ku a manda mata totalmente mi pueblo i ami tambe ta pertenesé den pa mata nos tur. Rei di, Imposibel! Ken hasi koi? Rei a lanta i por Rei a lanta bai patras i por bin bai patras. Miéntras rei a bai patras, Aman a lanta bin seka reina, Reina, pordon, pordon, mi por yuda. El a trompeká kai riba reina, nèt rei ta bin. Rei di, Ah, anto bo ka violá mi kasá tambe? Guardia! Riba e fecha ei, e fecha ku el a pone ku mester kaba ku e pueblo di Dios, e fecha ei e a wòrdu horká, i tur esnan sobrá ku a plania pa kaba pueblo di Dios, tur a wòrdu matá esun dia. Beibel ta bisa, E dia di mas felis ku e pueblo di Dios a pasa tabata e fecha ku nan a pone dekreto, Nos ta bai kaba ku boso. E dia di mas alegria, di e fiesta mas grandi. Bo sa e nomber Yom Kippur? E fecha ei ku nan ta selebrá te awe ta e fecha ku un pueblo di Dios a wòrdu liberá fe e tempu ayá. Lokual ku Beibel ta konta nos. Awor mira, banda di tres parti. Mi ke bai den e parti ku ta inkumbé nos awe. E historia di nos awe ta kai den Revelacion diestres. Nos no ta bai den dje. Lo bo ta na cas tal vez bo por resa den dje, le les'é den dje, pasobra den e siman aki nos ta bai pasa Revelacion diestres. Bijbel ta bisa nos mesun cos cu e tempu aya tabatin e Amalek cu a prepara contra pueblo di Dios, bo tabata sa cu awe tambe Amalek ta bibu? Bo tabata sa cu awe Amalek ta preparando un bòm p'e pueblo di Dios. Beibel ta bisa nos, E kosnan dia tras dia ta birando mas i mas peor, Tin un tal nuevo orden mundial ku ta wòrdu menshoná. E nuevo orden mundial aki Amalek ta bai funshoná total den dje. E kabesante di nuevo orden mundial ta Amalek. Dikon? Pasobra Dios a menshoná e guera ta di generashon pa generashon, i awor e guera ta bai kaba. Bo tabata sa ku gobernantenan tur ta festehando awe paso nuevo orden mundial ta bai kuminsá? Esei nos ta ban studia den e siman aki. Lokual ku mundu ta bezig selebrando ta preparando pa e nuevo orden mundial. Pero un kos nan tabata sa. Nan sa ku tin un buki di memoria skribí di añosnan patras ku Dios di esun ku mi si ku mi pueblo ta hinka man den mi den mi den mi wowonan. Nan sa. E Amalek djawe no sa ku tin e buki memoria skibí. E Amalek djawe en sa ku e spiritu di Dios tin e bandera di Dios pará einan. Pero Beibel ta menshoná ku den e kaso aki kaba Dios ta bay kaba ku nan. Dikon? Nuevo orden mundial ta e ta e e e asuntu di pas i seguridat ku nan ta menshonando. Esei ta nuevo orden mundial. Anto nan ta planeando pa kuminsá mas pronto. Den un notisia di 25 di sèptèmber ku a pasa un par di dia pasá. So kada luna nan ta reuniendo pa esaki. 25 di sèptèmber ta tin un reunion ku nan a bisa. 30 di novèmber tin un otro reunion ku ta bai wòrdu hasi. Ta 30 di novèmber si mi no ta erá. Anto den esei nan ta planeando pa pone e lider mundial kuminsando ku esun religioso ku ta biahando rònt parti mundu preparando totalmente sin sa ku nan ta bezig ku Amalek. Famia ta e momento pa nos yega. Pero ki ta pasa? Mientras nan ta planeando esakinan, komo pueblo di Dios nos mester por smile trankil. Mundu awendia, si bo mira tantu kos ku ta sosodiendo, Beibel ta bisa lo tin un tempu kua nunka tabatin desde ku tin hende riba tera, ku ta Daniel 10 dos uno. E tempu ki nos ta drentando den dje, pero pa drenta den dje, e kausnan ku ta tumando lugá rònt parti mundu, nan ta tumando lugá pa yega den e nuevo órden mundial. So kòrda bon, nuevo órden mundial ta pa pas i seguridat. Na mi nabo djis un ehèmpel. Bo ta kere si Venezuela den e manera, den e den e kaus ku e ta awe, si e komprondé ku nuevo órden mundial ta pa trese pas i seguridat, kiko Venezuela ta anhelando masha tempu? Pas i seguridat. Awendia tata, kua nan ta marchando pa Merka? Honduras. Biyones tantu hende pará ku ta buska un otro mi. Bo no ta kere si nan tende tin un mihó bida na kaminda, nan lo nan lo nan lo nan lo bula riba dje? Ira, tur e logánan, bo mundu ta drentando totalmente den e kaos último ku tur ta planeando pa e nuevo órden mundial kaminda nan ta papiando di pas i seguridat. Anto ki Dios a bisa den Tesalonisensa? Ora nan bisa pas, pas i seguridat, ki ta bin? Destrukshon total ta biniendo. Famia, awe ami i abo mester ta den Kristu Hesus, sino nos ta den problema. Pero un kos mi ke keda kòrda bo, mientrastantu ku e kosnan ta tumando lugar, mientrastantu komo pueblo di Dios bo mester keda kòrda semper kiko ku ke nan por plania kontra e pueblo di Dios, pero mi ke keda kòrda bo, tin un bandera na haltu lantá ku ta spiritu di Dios. Ta ora di papia di siguridat. Ora di, ora nan, wak, nan ta bai pone fecha ku un monton di kos pa ora, ora di papia di siguridat. Dikon? Nos tin e Rei di reinan na nos banda. Nos tin e úniko nòmber, Kristu Hesus, na nos banda. Nos tin Kristu Hesus na nos banda. Nos tin e Mesias na nos banda. Nos tin ken mas? E Señor di señornan na nos banda. Nos tin e Hues di huesnan na nos banda. E Gloria di Israel, Jehová Nisi, e Piedra di Fundesi, nos tin na nos banda. E úniko kontesta, e úniko posibilidat, e úniko gloria di Dios, e kandela devorador i pronto. Tur rodia mester dobla pa nos gran Dios. Awe sigui dobla bo rodia ku pasenshi, paso pronto e Hesus aki lo bini. Bo sa manera ora nan a kue e tres hobennan, bisa si boso no ke adorá, ta benta bo den fondo di kandela? Ora nan a benta e hobennan den fondo di kandela, ken ta ta den fondo di kandela huntu ku nan? Kristu Hesus. Ora nan bin pa e pueblo di Dios awendia, lesa den Revelashon 13, p'e tempu no su pa pas'é. Ora nan prepará pa e pueblo di Dios awe, mesun kos ku Hesus a aparesé den e fòrnu, Hesus lo aparesé den nan kara, kara a kara. I e yunan di Dios lo nos tambe lo sol, nos tambe no por nos por prepará un Yom Kippur, pero den shelu eterno, pa biba ku Kristu pa semper i semper. Famia, ban terminá ku e tèkst aki, Revelashon tres, dies. Mundo ta drentando den e prueba final tur dia. Pero ki Bijbel ta bisa nos den Revelacion tres versiculo dies? Ban wak e. Pagina unu unu ocho kuater, mil shen ochenta i kuater. Revelacion tres versiculo dies. Nos ta termina akinan. Pasobra bo a warda mi mandamentu pa perseverá, Ami tambe lo warda bo di e ora di prueba ku lo bin riba henter mundu pa pone esnan ku ta biba riba tera na prueba. Wow! Ki Beibel ta bisa? Bin sa ku bo a kapta e tèks. Beibel ta bisa, Pasobra bo a warda mi mandamentunan, Dios di, Ami lo warda bo den e tempu di prueba ku lo bin riba henter mundu pa purba tur esnan ku ta biba riba tera. Famia, mundu ta drentando total den e prueba menshoná den Beibel. Nos ta bastante den dje kaba. Si bo mira kuantu awa ta kabando na un monton, awa, awa di awaseru no, ku ta lastrando tur kos ta basa bou. Si bo mira ki eis ta hasi na sierto lugánan, si bo mira ki violensia pa aki pa aya, si bo mira kuantu kos riba mundu, horkan, kos, e tur e kosnan aki riba otro, sabi ku mundu ta drenta den e prueba kaminda Dios a bisa, Pasobra bo a warda mi palabranan, Dios di, pasobra bo a warda mi mandamentunan, Dios di, ami lo warda bo den e tempu di prueba ku lo bin riba henter mundu pa purba tur esnan ku ta biba riba tera. Awor, paga tin un kos. E tèks ei tene kuenta ku ta kondishonal. Mi sa ku bo a kapta ei. E tèks ei, Revelashon tres dies, e ta kondishonal. Ki Dios di? Pasobra bo a warda mi mandamentunan, Dios di, ami lo warda bo den e tempu di prueba. Ke mi tempu di prueba no kore buska bo pastor, ni bo ansiano, ni lider, pasobra Dios di, no, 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 mi mes ta kuida mi yunan. Pero Dios disi, Pasobra bo a warda mi mandamentunan. Awor si bo no a warda mandamentunan di Dios si, ta bai tin problema. P'esei famia mi ke animá bo awe. Manera Dios ta bisa, si bo ta stima mi, warda mi mandamentunan. Pasobra Dios a bisa bon kla, Pasobra bo a warda mi mandamentunan, ami lo warda bo den e tempu di prueba. Famia, mundu ta drentando dia tras dia den e prueba di mas grandi ku a yega di eksistí. Pero Dios ta preparando pa warda kada un di nos komo su yunan. Ken ke bisa huntu ku mi hoy mainta, Señor Dios, bèrdat mundu ta drentando un prueba final, pero nos tin mester di e kuidansa, e e siguridat awe. Asta polisnan ta buska siguridat, buska mas pió, pero Dios a permití siguridat pa su yunan. Klaru, tur ta buskando siguridat. Dios ta preparando e seguridat final. Nos ta ban resa, tur esnan ku ta dispuesto na bisa, Señor, tene mi, nos ta lanta para, nos ta resa, anto e Brou ta menshoná loke e ta menshoná. Nos ta terminá, nos ta lanta para i nos ta hasi orashon. Nos ta ban gradisí Dios awe meinta ku el a primintí su protekshon pa tur esnan ku ta siguié fielmente. Nos ta resa, Nos Tata ku ta na shelu, Dios eterno, nos ta kontentu, o Tata, pa e maravianan ku Bo a prepará pa nos tur. Bo a pone historia den Beibel pa nos mira ku e asuntu aki no ta un huega. Mundu ta papia awe di nuevo orden mundial, pero ya bo a skibié den Beibel kaba lokual ku ta biniendo. Danki pa bo palabranan ku ta habri nos wowo i prepará nos pa e Reino eterno. O Dios eterno, tin un grupo di bo yunan pará awe meinta bo dilanti, ku deseo pa ora e tempu final aki Kosnan bira asina hororoso pa abo ta nan protekshon unda parti ku nan ta i unda parti ku nan bai. Danki bo bo palabranan, o Dios, ku a bisa nos, Pasobra bo a warda mi mandamentunan pa perseverá, ami tambe lo warda bo den e ora di prueba ku lo bin riba henter mundu. O Dios, prueba ta biniendo, pero kada un di nos ka lanta para ta demostrá bo di kurason, Señor, nos ke ta den bo brasanan. Bendishoná kada persona riba pia pará, esnan ku no por a lanta. Bendishoná nan, o Dios, i permití ku kada un di nos ta prepará, obedesiendo bo mandatonan, wardando bo mandamientonan, sea fiel na bo prinsipionan, i ora e tempu yega, nos ta smile bisa nos ta den e brasanan di Kristu Hesus. Bendishoná nos tur. Trese nos mañan anochi bek, kaminda nos lo kuminsá drenta den e temanan ku abo mes ta mustra nos ku tin di pasa den pa yega n'e punto eterno. O Dios, danki, kuida i protehá nos. Trese nos, laga nos trese nos famianan tambe pa studia mas di bo. Nos ta gradisí den e dushi i maravioso nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn.